Drugi put promocija, druga po redu. Aj se. Ja mislim da smo svi, ako nije, evo sad ću gasiti muziku, samo ne putim. Možda, to je velika sreća. Dobra večer, dragi gosti, prijatelji i familijo. Dobrodošli na Aninu promociju knjige, druge knjige u Vorteksu ostvarenih želja. Ja sam zaista uzbuđena, ne zato što moram govoriti ispred vas, nego zato što je prekrasno svjedočiti kad bilo ko ostvari svoje snove, a možete zamisliti koji je onda to osjećaj kad svjedočim tome kad je u pitanju moja sestra blizanka. Ja sam u stvari odličan izbor za ovu najavu, ne zbog mojih izuzetnih voditeljskih sposobnosti, nego zato što sam ja ta koja od početka svjedoči Aninom putu. I točno se sjećam trenutka kad smo za stolom kod jedne prijateljice prije par godina sjedili smo i Ana je rekla: znam ko sam, želim podsjećati ljude tko su uistinu. I evo, ova knjiga zapravo je manifestacija i rezultat te spoznaje. Ana je uvijek imala dovoljnu mudrost da sluša one mudrije od sebe, ali je i vrlo kritički promišljala u smislu da nije htjela nikome vjerovati na riječ. Sve što su drugi govorili, ona je testirala. Ovo je knjiga prepuna Aninog iskustva na putu testiranja zakona privlačenja i zapravo je prepuna Aninog iskustva. Kažu da je iskustvo zapravo jedina mudrost. Po toj logici ovo je jedna vrlo, vrlo mudra knjiga. I od srca vam je preporučam, naravno da je na promociji, možete je kupiti po promotivnoj cijeni i obećajem vam da će poslužiti svoj svrsi i posjetiti vas tko smo zapravo i kolika je čarolija ovaj život koji živimo. Evo, ja bi čestitala prije svega moje sestri. Mi se sad, Ana, zaista nalazimo u Vorteksu ostvarenih želja i čestitam te srcu. Evo, sad bih najavila gospodina Gorana Ergovića, poznavatelja svega, da vam kaže par riječi. Živoga i neživoga. Da vam kaže par riječi o knjizi. Hvala. Ja vam zahvaljujem što ste večeras odvojili malo vremena da budete s nama ovdje na jednom izuzetnom momentu. Taj moment je jedna početna, nadam se početna faza niza takvih momenata koje će nam Ana prirediti u toku svog života i svog rada. Jedan od najljepših komplimenata koji sam dobio krajem prošle godine, to je Anin poziv da napišem osvrt na knjigu. Nismo ni znali kako će to izgledati. Kao ovo reče veliki čovjek, onda ja se stvarno sjetim. Nisam znao da li je to predgovor, da li je to recenzija, da li je to osvrt, sasvim nebitno. Ana je to stavila kao predgovor i to je meni opet izuzetno drugi po redu kompliment da s tim riječima počne uvod u jedno ovako djelo. Naravno da u cijeloj ovoj priči oko Vorteksa i seminara koja Ana radila stoji jako veliki trud i da je taj trud treba biti okrunjen jednim dijelom koje će biti sinteza onoga što su ti ljudi proživljavali na tim seminarima. Naime, nedavno sam baš izjavio i pronašao jedan uvid kada sam shvatio da u biti kada napravite pomak na duhovnoj stazi, onda u biti nema povratka nazad. Dakle, nemate više jednostavno potrebe, da najljepše nemate potrebe vraćati se nazad, jer onda pomak taj nije niti kvalitetno izveden. Tako je i u cijeloj ovoj priči sve ono što su ljudi samim pomakom, dolaskom na njene seminare odlučili napraviti u svom životu, to je jedan korak koji je u stvari početni korak idealnog, divnog, duhovnog puta. Ja sam na duhovnoj stazi 30 godina, bilo je jako teško u to doba sve to startati sa jako malim brojem živih učitelja pored sebe. Knjige su bile jedini izvori, danas imate živu riječ, imate Anu i u ovoj knjizi imate izvanredan vodič kroz sve ono što je Ana prenijela ljudima. Nekoliko tisuća duša je startalo svojom stazom zahvaljujući Aninom djelu.
u ovoj knjizi i njihove impresije su također sastavni dio ove knjige. Ana jest autor, ali autor zbog toga što je ona kao autor od Boga izabrana kao najidealnija da usliši sve ono što su drugi tražili da svom putu. Ja bih vam iz tog aspekta u stvari pročitao jedan detalj koji će vas uvjeriti da svi vi danas ovdje, ovog momenta i ovog trenutka također radite izvanredan izbor. Radite izvanredan izbor baš zbog toga što u osvrtu na taj detalj shvatit ćete da ono što vam slijedi u vašoj budućnosti i sve ono što očekujete u vašoj budućnosti je u stvari utemeljeno sadašnjim momentom. Želim bih skrenuti pažnju na to da shvatite i da živite život kao niz sadašnjih trenutaka. Zaista u tome leži velika mudrost i Ana vam na samom početku knjige upozorava na taj jedan detalj pa bih ga pročitao, a kasnije možda i dopunio. Vas zbunjuje logika, pa se pitate, ako sam u sadašnjem trenutku, kako kreirati budućnost? Ako vizualiziram budućnost, da li propuštam trenutak? Ne, ne propuštate ništa, jer trenutak u kojem vizualizirate budućnost je predivan. I u tom trenutku vibrirate visoko. Kada radite vizualizaciju ili bilo koju drugu metodu dizanja vibracije, vi ih radite u sadašnjem trenutku, sada. Ako se brinete, nervirate, ljutite, i to radite sada. I opet ste u sadašnjem trenutku. I ne možete raditi nikada ništa, niti u jednom vremenu nego sada. Što vam to govori? To vam govori da je vaša budućnost definirana sadašnjošću. I ako to prihvatite kao suštu istinu i činjenicu, shvatit ćete da se vaš život sastoji od bezbrojnih momenata sadašnjosti. Ne orijentirajte se prema pretpostavljenoj budućnosti, jer sve moguće situacije nesuglasnosti u vama i strahovi su samo proizvod loših iskustava prošlosti koje onako ne možete promijeniti, preneseni na budućnost koju onako ne možete predvidjeti. I u biti tu nastaje konfuzija i gubite sadašnjost. Ako ste sada u savršenom momentu, i sada ste u savršenom momentu, i sada ste u savršenom momentu, vi ste proživjeli 3 sekunde vaše budućnosti savršenosti. Ako tako nastavite, cijeli život će vam biti savršen. Prema tome, oslobodite se svega onoga što vas puta u toj sadašnjosti, kako biste imali blistavu budućnost. Ja vam to srce želim. Hoćeš još? Ne. Evo ovako, uzbuđena sam, strašno sam uzbuđena. Zaista svjedočim opet ostvarenju svojih snova, vjerojatno ću se rasplakat, ali nema veze. I to sam ja. Prije svega se želim zahvaliti, Borele, tebi, neko poput tebe, da i kaže da je čast napisati predgovor u mojoj knjizi, meni je zaista znak da sam na dobrom putu i da ovo što radim ipak ima smisla. Smatram te velikim duhovnim autoritetom i hvala te od srca što si moj gost na promociji. Hvala vam svima što ste došli, familiji, volim vidim moje roditelje tu. Znala sam da će se ovo dogoditi, iskreirala sam ovo, rekla sam vam da ćete jedan dan biti ponosni na mene i znam da jeste. I ovo je također dokaz da kreiramo vlastite živote, da ono što zacrtamo i ono što kažemo da ćemo doživjeti, samo držite fokus na cilj i tome ćete svjedočiti. Ovo je knjiga koja je dokaz da ništa nije nemoguće. Ova knjiga je dokaz da i ako drugi ne vjeruju u ono što vi vjerujete, da samo malo sačekate. Da malo sačekate. Ja kad sam pisala Safari duha knjigu, spominjala sam već Vortex knjigu, ali mi je izdavačica rekla, Ana, svijet na nju nije spreman. I ja nisam odustala od Vortex knjige. Ja sam samo sačekala da svijet dođe. Jer ja sam znala da će doći. Da je došlo vrijeme duhovnog buđenja i da ti Bog nikada neće šapnuti ideju, a da se već sve za tu ideju nije realiziralo. Tako da ne odustajte od svojih snova. Ja stojim pred vama kao netko ko neka vam poslužim kao potvrda da se sve u životu može. Da se zaista sve u životu može. Čak i pričati o nečemu za što niko nikad nije čuo dok vi niste počeli o tome pričati. Zapravo većina ljudi. Ovo je knjiga koja je pisana isključivo na mom vlastitom iskustvu. Isključivo.
o zakonu privlačenja, o životu u Vorteksu, gdje želim da imate kući jedan vodič, jedan priručnik koji će vam pomoći na vašem putovanju. Ovo nije knjiga koja će vam sutra kad je zatvorite promijeniti život. Ovo je knjiga koja će vam pomoći dok vi mijenjate svoj život što trebate raditi i kako to nešto raditi. Temeljeno na iskustvu, zaista na iskustvu. Knjiga je napravljena u poglavljima koja sam ja smatrala da su važna. Već kako dolazi uvijek do ekspanzije u životu, tako ja već vodim bilješke proširenog izdanja i što ću sve još staviti u nju, jer i moja svijest raste. Ja učim od svih vas. Tako da i vi zapravo mene inspirirate u mom životu i u mom pisanju. Ja sam odlučila vama pročitati dvije stvari iz ove knjige. Jedna je pitanje, samo da vam kažem ovako, knjiga prvo poglavlje se zove buđenje. Zato što i doživljavate buđenje. Kada krenete na duhovno putovanje, to se zove buđenje. Kao da ste progledali. Kad se susretnete sa sobom, kad zaista shvatite tko ste, vi ste se probudili. Zato se prvo poglavlje zove buđenje. Nisam počela sa zakonom privlačenja i Vorteksom iz jednog razloga. Jer nema smisla. Većina ljudi pokušava kreirati život uz zakon privlačenja, a ne znaju što je duhovnost. Ne znaju kako krenuti. Ne znaju tko su. Ne znaju što je vjera. Ne znaju što je realnost. Koji je smisao života. Što ćete kreirati ako nosite gnjev u sebi, ako niste nekome oprostili, ako brinete, ako vas je neko uvjerio da ste sebični zato što brinete o sebi. To su stvari sudbina, o smrti i životu. To su stvari s kojima ja počinjem knjigu, teme. Znači želim da osvijestite, prvo da se probudite. I onda kad se probudite, onda možemo krenuti na zakon privlačenja i na kreiranje realnosti. Također su u 4. dijelu sve metode koje ja koristim, koje su moj život promijenile. I ono što me iznimno raduje, to su vaša iskustva. Zadnjih jedno, ja mislim 20-ak stranica ili 10-ak su iskustva ljudi. I na moje pitanje kako vam se život promijenio kad koristite zakon privlačenja, oni su mi pisali i to možete naći u knjizi. To me iznimno veseli. Iznimno me veseli da su svi došli do iste spoznaje. Da nije poanta priući novi auto, nove cipele, kuću ili ne znam što, nego je poanta spoznati tko si. I to je temelj ove knjige. Spoznat ćete tko ste. I zato ću ja sad za početak pročitati dio iz knjige tko ste. Većina ljudi je samo sjena onoga što bi trebali biti. Većina ljudi ne zna da su vibracijska bića i da su njihove emocije pokazatelj vibracije. Ja ih nazivam mjesečarima. Mi smo energetska, to jest vibracijska bića koja žive u vibracijskom svemiru. Naša vibracija je zapravo frekvencija energije koju svakog trenutka odašiljemo. Upravo je vibracija ta na koju djeluje zakon privlačenja. Kada je naša vibracija visoka, privlačimo sve ono što želimo u naš život. Kada je niska, svjedočimo situacijama koje se također nalaze na nižim vibracijama i nisu za nas baš ugodne. Zato je važno što češće održati visoku vibraciju raznim metodama koje ću detaljnije opisati u nastavku knjige. Kada jednom osvijestite tko ste, kada samo jednom osjetite vibraciju sklada sa samim sobom, od tog trena ćete znati tko ste. I primarni cilj će vam biti tako se osjećati što više. Kada jednom postignete sklad sa svojim nefizičkim ja, kada postignete visoku vibraciju, bit ćete tako moćni, tako sigurni u sebe, tako samopouzdani da se to neće moći ne primijetiti. Kada se uskladite sami sa sobom, zakon privlačenja vam ide u korist. Svakog trenutka, svakog dana, svemir će vam slati ideje, prilike, događaje, ko-kreatore i vaš će život postati nevjerojatan.
I znajte da nikada neće biti gotovo. Niste došli ovdje išta obaviti. Nismo došli uplaćivati nikakve dugove. Došli smo stvarati, kreirati, iskusiti tko smo zaista. Ali evo razloga zašto je toliko ljudi nezadovoljno. Pristali su biti ono koji nisu. Dozvolili su da ih realnost života napravi mjesečarima. Nisu oni nesretni zbog realnosti. Oni su nesretni jer nisu ono koji jesu. Razumijete li to? Nije osoba frustrirana jer radi posao koji ne voli. Ona je frustrirana jer nije ono koji je. Njeno nefizičko ja je cijelo vrijeme posjeća. Hej, nisi došao ovdje raditi ono što ne voliš. Hej, pa ti si fantastično biće s nevjerovatnim talentom. Ti možeš sve što poželiš. Ti možeš biti, imati i raditi sve što želiš. Ne pristaj na ovakav život. To vam poručuje vaše nefizičko ja i zato ste frustrirani. Vaša duša je strpljiva, ali vas nikada neće prestati posjećati tko ste zaista. Ali ako to ne spoznate u životu, spoznat ćete isti tren kada umrete. Ali nema veze, opet ćete se moći vratiti. Ali nemojte čekati tada, probudite se sada. Promatrajte emocije kao razgovor vas i vaše duše. To je prvi korak, to je i posljednji korak. To je najvažniji korak. Koristite emocije kao sustav vođenja, jer one su razgovor vas i vaše duše. Emocije nisu ono što ste do sada vjerovali da jesu. Emocije su jezik vaše duše. Vi ste mnogo više od onoga što ste do sada vjerovali da jeste. Vaše misli su mnogo moćnije od onoga što ste do sada vjerovali da jesu. I vaše emocije imaju posve drugo značenje. Vrijeme je da promijenite uvjerenje i shvatite tko ste zaista. Eto, to je s početka knjiga. To je buđenje, malo da vas protrgnu. Hvala. Tako da, ne znam, ako želite da još nešto pročitam, ja ću čitati, ako želite da... Možda je neko došao čuti knjigu, Drugi dio koji sam izabrala je da vidite zapravo na koji način je pisana ova knjiga. Već ljudi koji ste počeli čitati kažu: Ana, stvarno tebe čujemo. Znači, zaista te čujem, kao da ti to pričaš. Pisana je i na jedan i duhoviti način, i pitak način. Pa evo, s obzirom da je briga ono što mnogo ljudi sputava u životu, da žive u sadašnjem trenutku, ovo čemu je Goran pričao. Znači, umjesto da stojite i uživate u trenutku, vi brinete gdje vam je dijete, vi brinete hoće li doći plaća, vi brinete što je s onim mailom koji sam poslao, vi brinete hoće li on odgovoriti na poruku ili ona. Brinete, vi konstantno boravite u svojim glavama, ne u sadašnjem trenutku. Ja više ne brinem. Ja ne brinem. A sad ću vam pročitati zašto ja ne brinem. Briga je uzaludno trošenje, naslov je Gluparija zvana briga. Briga je uzaludno trošenje mentalne energije. Briga je kreiranje onoga što ne želimo. Briga je zaista najveća gluparija ikada izmišljena od ljudskog roda i uma. Briga je program koji nosimo iz djetinjstva, jer nam je nametnut odgojem, jer su se i naši roditelji brinuli, kao i roditelji naših roditelja. Pa eto, moramo i mi brinuti, jer brinuti znači da smo odgovorni. Besmislica. Pogotovo kada shvatite što radite brinući se. Dan kada sam ja posve osvijestila ovu izmišljotinu uma, bio je dan kad sam pročitala duhoviti oglas. Za 100 eura brinem vaše brige. O Bože, kakva istina u ovoj duhovitosti. Na površini duhovito, u dubini inteligentno i mudro. Kako odlično objašnjenje brige. Ovako sam ja doživjela ovaj oglas. Sve što trebam je zamisliti da sam nekome platila da brine moje brige. Zar zaista nije svejedno brinula ja ili brinuo netko drugi? Važno je brinuti, zar ne?
Ako smo do sada vjerovali da ćemo brigom išta postići, onda nije važno tko brine. Lijepo platim nekome da brine, dok provodim trenutke opuštena. Mene je zaista ovaj oglas prosvijetlio i posve promijenio moj odnos prema brizi. Svaki sljedeći put, kad sam mislila da imam razloga za brigu, zamislila sam da sam nekome platila da brine, a ja uživala. Nadam se da razumijete koliko vam ova metoda može pomoći. Sljedeći put, kad pred vas dođe briga, zamislite da ste nekome platili. Shvaćate li to? Brinuti znači i kreirati ono što ne želite. Ako misli izazivaju emocije koje vibriraju, kako mislite da vibrirate, da brinete? Tada ste na niskoj frekvenciji. Rješenje vašeg problema nalazi se na visokoj vibraciji. Vibracija problema i rješenja su dvije posve različite vibracije. Zato vam najčešće i dođe odgovor na vaše pitanje kada prestanete misliti o njemu. Koliko ste puta doživjeli da kad ste prestali, opa, zato što ste se makli sa vibracije problema. Ne možete riješiti nešto dok ste fokusirani na problem. Imam za vas još jedan savjet koji je meni posve promijenio gledanje. Prestala sam problem zvati problem. Počela sam koristiti riječ izazov. Riječ problem ima tešku vibraciju. Kad je izgovorite, zvuči kao da je tonu teška. Riječ izazov zvuči lakše. Odmah se stječe dojam da je rješivo. Izazov zvuči pozitivnije od problema. Pokušajte, iznenadit ćete se promjenom gledanja na problem. Kad ste u situaciji u kojoj vidite da će vam izazvati brigu, usvojite sljedeću rečenicu. Kasnije ću o tome misliti. Kada nakon par puta uvidite da se situacija rješavala brže kada niste brinuli, počet ćete i sami ovako živjeti. A tek će vas oduševiti spoznaja da na visokoj vibraciji dolazi rješenje prije problema. Takav vid spoznaje je posebno nevjerovatan dar života u Vorteksu. Rješenja će vam stizati prije problema. Promatranjem prethodnih događaja shvatit ćete da ste bili na vibraciji rješenja. Ovo će vam biti fascinantno. Ako brinete, znači da ste fokusirani na ono što ne želite. Fokusom kreirate. Birajte na što ćete misliti. Izbor je vaš. Što ćete kreirati? Ono što želite ili ono što ne želite? Najvažnije je u tim trenucima dići vibraciju. A evo vam duhovite, inteligentne izjave koja mene u sekundi katapultira u Vorteks. Ako nemate rješenje, stanite i divite se problemu. Možda bi bilo zanimljivo da nam pročitaš iskustvo nekoga koji je počeo živjeti po zakonu privlačenja. Aha, može. Hoću. Samo evo da ne bude opet predugo. Evo Milena. Kao izvanbračno zlostavljano dijete iskušala sam pakao na zemlji. Kad sam imala 11 godina, rekla sam sebi da će po toj cesti jednog dana doći moj prekrasni princ koji će me beskrajno voljeti. Ana došao je i baš po toj cesti. Moj beskrajno voljeni Anton, moj dragi muž, živimo prekrasnu ljubav. Jedne noći u bilježnici sam napisala da želim roditi malog dječačića koji će ličiti na mog Antona. I dalje čuvam bilježnicu kao dokaz. Nakon 3 mjeseca sam zatrudnila i rodila Tomija, koji apsolutno liči na svog oca. Zaželjela sam kuću, posao i još puno toga. Zakon privlačnosti je stalno funkcionirao tako da sam dobivala sve što sam poželjela. Bila sam presretna. Moj se život promijenio iz pakla u raj na zemlji. Vibraciju mi podiže pogled na mog sina ili njegov glas. Moj mali dječačić je preklasno slatko dijete, a danas krasan momak. U ljubavi se podiže vibracija na najvisočiju razinu. Tako da eto, to je to. Ako imate kakvih pitanja, pitajte slobodno, sa zadovoljstvom ću odgovoriti. Stvarno, eto, ono malo sam vam dala nekakav uvid u knjigu. Sve je objašnjeno od zakona privlačenja od Vorteksa. Ima pitanja zaista kako ću biti u Vorteksu ako živim s roditeljima, kako ću ako mi ovi na poslu spuštaju vibraciju.
o ljubavi, o iscjeljivanju, o zdravlju, o novcu koji vas toliko muči. Zaista sam se trudila objasniti što je novac, zašto nemate novca, zašto, kakav vam je fokus na novac, uvjerenje koje imate o novcu, što su nas uvjerili da novac nije dobar. Znači, vaše uvjerenje provjerite sa vašom financijskom situacijom. Onako kako vam je sada, to je vaše uvjerenje o novcu. Puno toga. Eto, nadam se da ćete doći do odgovora ovoj knjizi. Eto, ako ima neko pitanje, učite. Tu sam. Pitajte, slobodno ako imate, što ne mora biti vezano s knjigu, ako imate neko pitanje vezano za zakon privlačenja. Nemate. Pa imamo knjigu sad. Ja samo ne. Drago mi je da je Ana u stvari navela jedan važan detalj koji će vas u stvari kroz ovaj priručnik i kroz ovaj put dovesti do onoga momenta koji su mnogi polaznici njenih seminara i drugi ljudi na duhovnom putu zaželjeli, a to da doživljavaju trenutačne manifestacije. Sada je Ana spomenula situaciju kada imate rješenje prije problema. Skrenuo bih pažnju na to, nekoliko zadnjih dana sam radio neka predavanja na tu temu, kada sam pojasnio nazočnima jednu bitnu činjenicu, a to je da se i kroz ovakvih tehnika ne držite slijepih recepata kako ćete ostvariti neke svoje konačne cilje. Zato što taj recept ćete na kraju shvatiti da je on u stvari instant rješenje. Vi ste u stvari tajna glavna i da ste vi neprestano u vorteksu. Nikada nemojte sebi prezentirati da je to nekakav put tehničkog pristupa od nekakve afirmacije pa emotivne ekspanzije, pa onda to traje, pa onda dolazite u neki vorteks, pa se onda to manifestira. Ne. Vama se neprestano i ove sekunde u vašem životu kontinuirano događaju manifestacije koje su svake naredne sekunde apsolutno usklađene sa vibracijom u vama. Neprekidno. Ako vam se ništa ne događa, griješite, događa vam se upravo to. Samo da to ništa, konačni rezultat i sinergija svih sila emotivnih u vama. Ako neka emocija iskoči, ona nadvlada ostale i to doživljavate kao manifestaciju. Dobra ili loša emocija. Ali ako su one usklađene u svojoj snazi, vama naizgled se ne događa ništa, nije točno. Svake sekunde vama se događaju životne manifestacije, upravo usklađene sa onakvim vibracijama koje su te iste sekunde u vama. Ali da biste vi došli do te mudrosti i da biste neprestano živjeli u takozvanom vorteksu i da biste neprestano imali instant manifestacije, morate shvatiti da taj proces kontinuirano teče i da ste samo vi odgovorni za vaš život zbog toga što ste odgovorni na stanje u vama, odnosno na vibracije u vama. Samo toliko. Eto, ako nema pitanja, Nada ima neku ideju još. Ne, ja sam se samo htjela zahvaliti. Dobro. Reći vam, evo, naravno da svoj primjerak knjige možete dobiti večeras i pozvat vas da se počastite. Malo pojedite, popijte, ja ću vam potpisati knjigu i puštajte, tu sam, za bilo šta. Tamo je, tamo se pisao na drugu prodaje, pa onda dođite kod mene. Nije moj od mojene čakinje. Od Dijane. A mama. Hvala. I kod Ane na potpis je. Sad sekundicu, ja se ispričavam. Da je to svježi, da je to zadnji. Sve je znaju. Ona je sama rekla da treba početi. Da dođem. Morana, mogu ja od vas da dobijam? Naravno.
A neću tebi čuje, liku jednu, opuštenu Kako je lipo mamu vidi prvu redu, mislim.